Reit, yn y fideo yma, ni'n mynd i creu rhestr dewis yn Excel. So mae gyda ni rhestr o cerbydau fan hyn a'r pris drws nesau nhw. Nawr, dyma'r rhestr dewis. Chi wedi gweld hwn o'r blaen ar nifer o wefannau siŵr o fod, ble chi'n clicio'r bwtwm yma a wedyn gallu dewis opsiwn. Nawr, dyma ffordd ni'n mynd i gwneud hyn yn Excel. Nawr, dwi'n mynd i dileu hwn i gyd, so does dim byd fan hyn gyda fi nawr. Nawr, peth cyntaf mae angen i fi wneud ydy mynd lan i'r top fan hyn, ble mae fe'n gweud data. Wedyn, dwi'n mynd draw ble mae e'n dweud data validation. Mae'n dibynnu ar pa fersiwn o Excel sydd gyda chi. Os mae Excel fersiwn hyn gyda chi, mae fe fan hyn. Ond mae e gwmpas fan hyn ble mae data rhywle. Dwi'n gwasgu data validation. A wedyn mae'r bocs hyn yn dod fyny. Nawr, beth mae angen fi gwneud yw, yn settings, mae'n gweud allow, dwi'n dewis list. Nawr, dyma beth dwi'n mynd i gwneud nawr. Ar ôl y dewis list, mae angen i fi dewis ar y timeline pa rhestr dwi eisiau dewis. So fan hyn, yn sos, dwi'n uwcholeuo yr rhestr o'r cerbydau dwi eisiau yn yr bwydlen. A wedyn dwi'n gwasgu OK. Nawr, gallai jyst dewis pa bynnag ceir sydd gyda fi fan hyn.